Voilà, donc bonjour tout le monde. Donc, je continue l'explication du cours concernant les notions de calcul de probabilité. En fait, la probabilité, généralement, elle se calcule comme suit. Hein. On a les événements, en fait. On va dire, généralement, il y a un événement, نسميوه A ولا B. نجم par exemple عندي expérience aléatoire, lancement d'un dé. نقول لك soit l'événement مثل avoir un nombre pair ولا avoir un nombre supérieur à 3. Donc باش نكالكل la probabilité d'un événement هو ال nombre de cas favorables على ال nombre de cas possibles. معناها قداش عندي من cas favorable pour avoir un nombre pair في ال dé, lancement d'un dé. وعندي 3 cas لنا نحكي لنا وال nombre possible هو 6, donc généralement باش تلقى 3 sur 6, un demi. واضحه؟ وديما ال probabilité نتاعي تكون comprise entre 0 و 1. معناها كي نلقى une probabilité négative ولا probabilité اكبر من 1 راه عندي faute de calcul. فهمنا؟ Bien sûr, خاطر لنا remarque, un événement peut se réaliser ou ne pas se réaliser. معناها خاطر فما l'événement certain وفما l'événement impossible. معناها نجم نقول لك شنو هي ال probabilité d'avoir un nombre négatif في ال lancement d'un dé ولا d'avoir zéro. باش تقول لي ال probabilité égale zéro خاطر on pourra jamais avoir مثلا zéro ولا un chiffre négatif. وفما ال certain خاطر نقول لك شنو هي ال probabilité مثلا d'avoir un chiffre inférieur à 10. هما les chiffres الكل من 1 ل 6, donc c'est sûr que j'aurai un chiffre inférieur à 10, donc probabilité égale à 1. Donc je peux dire la probabilité هي en fait ديما elle est comprise entre 0 et 1, elle dépasse pas le 1, elle pourra jamais être négative. فما ال notion تاع ال complément de A, و généralement ال complément il est désigné par A barre. هكا شفتوا لنا ال A barre. Donc ال probabilité نتاع ال A مع ال probabilité نتاع ال A barre ديما égale 1. مثلا كي نقول لك par exemple ال A هو avoir un nombre pair, ال complément de A هو avoir un nombre impair. فهمنا؟ هكا déjà notion d'un complément. ديما نسحق باش نكلكل ال complément خاطر généralement ديما ال probabilité نتاع ال A هي 1 moins ال complément moins ال probabilité de A barre خاطر فما des cas اللي ال calcul نتاع ال probabilité نتاع ال A barre يكون اسهل, c'est plus accessible باش نكلكل ال probabilité نتاع ال A barre. مثلا par exemple شنو نقول لك, par exemple, quelle est la probabilité d'avoir مثلا un nombre supérieur strictement à 1? ما هو شنو هو supérieur à 1؟ مثلا 2 3 4 5 6 في ال lancement d'un dé ديما نحكيها. ما هو ال A barre شنو؟ ال A شنو فيه؟ ما هو 2 3 4 5 6 وال A barre فيه 1, donc شنو تولي؟ تولي 1 moins la probabilité d'avoir 1. فهمنا؟ معناها تولي 1 moins 1 sur 6, donc 5 sur 6. C'est plus rapide à calculer. معناها هكا déjà عندكم l'exemple موجود هكا, ne pas obtenir 2 A وال A barre هو obtenir 2, donc نكالكل ال probabilité نتاع ال A barre هي 1 sur 6. وباش نطلع ال probabilité نتاع ال A وقتها j'exécute, donc نعمل 1 moins ال probabilité نتاع ال A barre, مش E barre هذه A barre صحيحه, donc égale 1 moins 1 sur 6. Donc هذا ال notion de calcul de probabilité اللي تعرفوها, donc juste un petit rappel pour se rappeler du contexte. Mais, donc, باش نحكي لنا على les événements et leur probabilité. فما des événements successifs. Successifs. ايش معناها؟ معناها وقت اللي les événements ils sont dits successifs وقت اللي هما ils se réalisent l'un après l'autre. معناها فما une certaine succession. Par exemple, lancement de pièces de monnaie plusieurs fois. هذاك يتسمى des événements successifs اللي هما ils peuvent pas se réaliser en même temps. Hein. مثلا كيما l'exemple لنا on lance trois fois un dé. Donc succession, c'est que هذوما des événements فيهم ils peuvent pas se réaliser en même temps. Hein. OK. هذا ال notion تاع des événements successifs. ولنا تطرح حكايه est-ce que les événements ils sont dépendants والا indépendants. Donc je vais voir juste après la notion تاع des événements qui sont dépendants ولا indépendants. خاطر par exemple نعطيكم juste l'idée, c'est que وقت اللي احنا نبداو نخدموا par exemple lancement d'un dé ولا deux pièces de monnaie, par exemple, moi عندي pile ou face. في ال lancer الاولى ما نجم نلقى pile ونجم نلقى face، وكل واحدة عندها probabilité égale à un demi اذا كان ال pièce de monnaie n'est pas truquée. نستعملوا احنا كلمة truquée كي يبدا مثلا ماهمش équiprobables، les probabilités يتبدلوا. كي يبدا non truqué معناها autrement عندهم les mêmes probabilités. On est d'accord? Donc ناخذ ال cas اللي هما عندي pièces de monnaie non truquées، معناها عندهم نفس les probabilités، pièces de monnaie un demi, un demi. ال premier lancer مو un demi, un demi. ال deuxième lancer, est-ce que عندها علاقة بال résultat de la première lancer? Logiquement ها ما فما حتى lien ما بين ال résultat que je vais trouver في ال premier lancer وال deuxième lancer، خاطر عبارة باش نعاود من جديد، صحيح ولا؟ كيما l'exemple نتاع l'urne، تفكروا l'urne، عندك urne فيها des boules. مثلا كي نجبد اني نعمل un tirage avec remise, supposons عندي 4 boules rouges و 6 boules noires، مثال كي نعمل un tirage avec remise, est-ce que les probabilités يتبدلوا في ال deuxième tirage؟ نجبد une boule ونرجعها، ما باش تقعد عندي 4 sur 10 و 6 sur 10، معناها en termes probabilistiques يقعدوا هما بيدهم في les autres événements successifs. Donc هذوك يتسموا les événements indépendants. كي نبدا عندي avec remise، معناها عندي une boule ونرجعها. Oui. سامحني بالله، انا في remise و sans remise كل باش نخدموا بال combinaison، بال arrangement ولا لا؟ Ça dépend عاد انت est-ce que successivement ولا simultanément، فهمت؟ خاطر انت كي تجبد successivement، l'ordre عنده قيمه، logique ولا؟ تجبد انت une boule، بعد تجبد une boule، وكي تجبد deux boules في الوقت، فهمت؟ ما l'ordre ما عادش عنده قيمه، معناها كي تجبد une boule noire, une boule rouge, ça revient de même، معناها l'ordre ما عندوش قيمه، فهمت شنو نقصد؟ Alors que الاخرى ça diffère ما بين تجبد المرة الاولى une boule rouge, une boule noire، ومن بعد تجبد noire و rouge، مختلفين. اما كي تجبدهم فرد وقت يتسموا قد بعضهم، فهمت؟ هذاك الفرق ما بين arrangement, combinaison، اللي هو l'ordre il intervient ولا n'intervient pas. كيما نعطيكم l'exemple مثال نتاع les médailles، مثال انت باش تعطي des médailles، كي انت تختار ثلاثه، مثال الاول باش ياخذ مثل médaille en or، والثاني مثل برونز، والاخر en argent، مثل الذهبية والفضيه. L'ordre عنده قيمه، خاطر كي تجي الاول مش كيما تجي الثاني. الاول كي تجي الاول انت في l'ordre تاخذ ميدالية ذهبيه، كي تجي فهمت، في الثاني. Alors كي نختار اني trois، نختار trois juste باش نعطيهم le même prime ولا باش نعطيهم le même poste، تتجبد انت الاول ولا الثاني ولا الثالث كيف كيف، خاطر انت tu auras le même avantage. واضحة l'idée؟ واضح. Voilà, donc هذا نحكي على هذاك، بعد نشوفوه في ال notion est-ce que sans remise, avec remise. فما successivement، successivement معناها ورا بعضها، l'ordre il intervient. كي نعمل نعرفش يعني simultanément, c'est que l'ordre n'existe pas. وقتها فما différence ما بين arrangement, combinaison، واحدة elle tient compte من l'ordre والاخرى ما يهماش معناها. OK، باهي، باش نحكي juste على les événements compatibles، هاو جايينهم في ال cours احنا تو، هذا الكل موجود في ال cours. On dira، نقرا juste جملة لوتا، on dira que deux événements A et B sont incompatibles. فسرتها، donc يعني incompatibles, c'est que ما فماش liaison بين بعضهم، leur intersection est égale l'ensemble vide. Exemple، انا نعطيكم deux événements، مثل avoir un nombre pair هو ال A و avoir un nombre impair هو ال B. Est-ce que فما liaison بين بعضهم؟ ما هو avoir un nombre pair 2 4 6 و nombre impair هو 1 3 5. Est-ce que فما liaison ما بين un nombre pair و nombre impair؟ ما فماش حتى liaison. L'intersection بيناتهم الزوز égale، ما نجمش نلقى un chiffre اللي هو pair و impair في الوقت. Donc logiquement في ال cas هذا je peux dire اللي les événements هذوما sont incompatibles. واضحه؟ هذوكم هكا l'intersection تاعهم égale l'ensemble vide. كي نعطي exemple للعكس، مثلا اذا كان je reviens لل l'inverse معناها de ça، اش معناها؟ مثال اذا كان j'essaie de voilà, donc اذا كان j'essaie de voir la situation inverse، مثال نقولوا par exemple avoir un nombre impair، شنو هما les possibilités نتاع ال impair؟ ما هو ال 1 و 3 و 5، فهمنا؟ و l'événement A هذا avoir un nombre impair وال B مثال avoir un nombre supérieur à 3, strictement supérieur à 3. هاي شنو هما ال possibilités معناها نتاع strictement supérieur 3؟ Moins 4, 5, 6. Est-ce que فما liaison بيناتهم الزوز؟ اي شكون حاب يجاوب ولا يسالني يتفضل. معناها est-ce que فما liaison ما بين ال 1 3 1 3 5 و 4 5 6؟ Bien sûr, le chiffre 5 هو ال chiffre commun. Donc في ال cas هذايا ماهمش compatibles خاطر فما intersection entre les deux événements, intersection égale 5. Donc في ال cas نتاع اللي ذكرته الاخراني il n'est plus compatible, oui. اللي على ال Big Blue بعثوا في ال groupe اللي ما عندهمش صوت. Ah, باهي هكا je vais reprendre avec eux, hein. و dans tous les cas قاعد نسجل حتى كان فما حاجه فاتتهم, donc peuvent معناها se rattraper, hein. باهي انا باش نعاود نرجع ال Big Blue. المهم تو فهمتوا le contexte ولا تاع deux événements incompatibles؟ Incompatibles, c'est que ما عندهمش intersection بينات بعضهم. واضحه؟ باهي فهمتوا le contexte ولا؟ معناها donc فما زوج حاجات en plus, des événements هذوما باش نكومباريهم يصيروا فرد وقت généralement. معناها مش معناها autrement, l'événement كي نحكي على deux événements incompatibles اللي هما ils se réalisent en même temps. مثلا avoir un nombre pair و avoir un nombre impair ما نجمش معناها هذوكم واحده منهم تصير معناها فهمنا؟ معناها كي lancer un dé يا j'aurai un nombre pair ولا j'aurai un nombre impair. Hein? On est d'accord sur ça. Voilà, donc avec كيفاش j'arrive à expliquer les notions de base. باهي هاني باش نرجع بركة donc لنا donc هذه l'explication. ما قلنا ال incompatible العكس نتاعها شنو باش يكون لنا؟ Événement compatible. معناها ils sont dits compatibles اذا كان هما ils peuvent se produire en même temps. On est d'accord? مثلا كيما l'exemple avoir un nombre supérieur à 3 من غير ما تغزروا les exemples هذوكم هكا تنجموا تزيدوا تفهموا به. اما مثلا avoir un nombre supérieur à 3 معناها 4 5 6 و avoir un nombre impair 1 3 5, donc فما intersection اللي هي 5. 5 تنجم تكون موجوده هي بيدها impair وهي بيدها supérieure à 3. Donc les événements هذوك ils sont dits compatibles اللي هي عكس ال incompatible. فهمنا في ال notion de base؟ Voilà, donc هذه ال différence ما بين deux événements اللي هما compatibles واللي هما incompatibles. وقتاش نحكي على des événements indépendants؟ لازم نفرق بين incompatible و indépendant. Indépendant كي يبدا عندي plusieurs événements معناها des événements successifs. مثلا كي نقول لك par exemple ال premier lancer مثلا avoir 2 وال deuxième lancer avoir 1, est-ce que فما liaison بين بعضهم؟ Est-ce que avoir 1 مربوطه بال deux اللي لقيتها في ال premier lancer؟ ما فماش حتى liaison. Donc هذوما des événements كي تولي فما succession معناها des événements qui se répètent plusieurs fois ويولي l'événement ما عندوش علاقه باللي قبله ديما هذا نمثلوا l'événement indépendant, tirage d'une boule avec remise. خاطر اني كي نرجع نجبد une boule ونرجعها في ال deuxième tirage بعد كي باش نعاود نجبد واحده اخرى, je garde les mêmes probabilités. Est-ce qu'on est d'accord? معناها ما عنديش un problème ما عنديش مشكله في en fait en termes probabilistes, hein. Voilà, donc le résultat du premier lancer n'influence pas le résultat du deuxième. مثلا اذا كان اني je fais un tirage, un premier tirage وال boule هذيك sera sans remise ما نرجعهاش. Supposons عندي 4 ما نعرفش rouges و 6 noirs. Donc logiquement وقت اللي نجبد une boule rouge, ال nombre de boules rouges, il va changer. Donc la probabilité de tirer une boule rouge في ال deuxième tirage, elle va changer. فهمت؟ كانت 4 sur 10 ولات 3 sur 9 بعد. Donc مربوط ال deuxième tirage مربوط بال premier tirage. Donc هذا c'est un peu l'idée. باهي واضحه ال explication؟